Тылпу кысон тубат кузя вылӥ этаже вакчи дыр куспын тубон ӵошатсконъёслэн тужгес но шугез но соин ӵош синэз кыскись люкетэз луэ. Огъя Россия ӵошатсконъёс Воткинскысь тылпу кысӥсьёслы дасянъя дышетскон но тренировка ортчытъян центрын радъяськизы. Нырысетӥ луиз Москва улосысь Никита Попов. Вормонлы матын вал Удмуртиысь Вячеслав Стрелков. Со дунне чемпионатлэн азвесь призёрез луэ, но люкетӥз янгыш. Почти всё получилось, кроме того, что немножко выехала лестница на втором этаже, и так бы всё было бы замечательно. В техническом плане, да. И получается, что небольшой срыв идёт. Участие в этих соревнованиях мне даёт то, что мы идём вперёд, и что команда Удмуртии, она существует и двигается вперёд. Что мы одна команда. Воткинскын ортчем вожвылъяськон тылпу кысӥсьёс пӧлын тужгес бадӟым йӧскалык ӵошатскон луэ. Туэ Удмуртие 13 улосъёсысь 400 пала спасательёс вуизы. Та юрттэ пожарен ӟеч ужаны. Ми бызьылӥськом ке, навык, реакция, соображение, всё йырын луэ. А куке пожаре мынӥськод ни дак, со всё навык надо ӟепад ни. Огъя Россиын луэм ӵошатсконъёсты Удмуртиын ортчытон со элькунын пожарно-спасательной спортэз азинтэмлы вылӥ дунъет луэ. Со понна татын вань луонлыкъёс кылдытэмын спасательёслы гинэ ӧвӧл, пиналъёслы но. Татын ужамы молодёжез, школьникъёс татын Воткинский карысь и Ижкарысь но, Чайковскийысь татчы куриськом ми доры та комплексы. Ми ваньзэс лэзиськом, татын ваньмызлы инты тырмоз, и ваньзэс татын ми дасялом азьланяз чемпионъёс асьме Россиын но и чемпионат мираосын но. Ватсалом, ӵошатсконын вормисьёс дунне чемпионатэ пыриськозы. Со сӥзьыл Узбекистанын ортчоз. Лена Слесарева, Дмитрий Вороновнин, Павел Яскин, «Иворъёс».